Di malalim na eh. Paano man nato malalim? Ayaw niya. Balik. Ayan. Hello. Welcome to your vlog. Hi mga ani. Doon sila naman. Hindi ka sa Batangas. Yan. Dapat pag ganyan ka rin to. Pag ganyan tayo lahat sa picture tayo daw. May hapon. Alam mo ba walang kapit? It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on. Come on, leave me breathless. Let me dizzy till I can deny this love feeling. Let me go for your peace. Go on, yeah. Gandang ilaw niya. Salap. Lagay mo dyan. Joy! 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 Bili nga cellphone ko no. Hindi siyang kaliwan. Malagi na yun. Enjoy mag-video. Si Alina,
Ikaw, ate. Joy. Si Ivan, ipusit na, Joy. Ikaw, sige rin mo. Nakaputa. Sige na ba, di? Sige ba? Malalim na daw yun. Pinungin mo na yun. Matang na din. Malalim na. Lubog na yung ano kanina eh. Lubog na yan. Grabe din sila natawag sa painit, no?